Mae'r Rhuddin yn air hynod o gyfoethog sydd gyda ni yn yr iaith Gymraeg. Mae o'n cyfeirio at yn hanfod ni fel pobl a'r cadernid sy'n bodoli y tu mewn i ni gyd. Mae'r gyfrol hon yn gyfuniad o ysgrifau, ymarferion a myfyrdodau gan Laura Karadog, darluniau Luned Aaron a cherddi newydd. Pan fi dyddiau weithiau'n dwrw chwil, yn clepian fel cynfasau'n chwthu yn y A'i rhodd i mi mewn enid i'w gwyrth yr anadl hon. Pan nad yw'r atebion yn amlwg, pan fod fflachlan par goll yn y nos, safa yn stond yn y Swn i ond yn ddiferyn o ddŵr. Bod lôn yn ni wedyn? Dwi ddim mor siŵr. Mi fyddai un dydd yn llonydd yn llwyr, yn rhyw fath a fodlon, yn llawaru hwyr. Ar rhywle yn y dwfn, mae'r rhywbeth byw yn mynnu sibrwd. Anadla. Oeda i gair drws ar fyd geiriau'r dryswch. Oeda. A myrdd o feddyliau'n strympio'n ddig ac yn tasgu a heidio'n un helynt. Mae'n dweud digon. Pan fo'n hennon llawn anhunedd, mae modd i'r meddwl gael gorwedd, o'i wreiddio nofn rhuddin hedd, yng ngho hun ein cynghanedd. I fi, mae Rhuddin yn air sy'n agor y drws i sgyrsiau am ein bywyd mewnol ysbrydol. Gair sy'n yn tywys ni i feddwl mwy am ein perthynas efo ni'n hunain, efo pobl eraill ac efo'r byd o'n cwmpas. Bod y glogyn at bwgwd a fflachiad y hyd, nes bod air yn rhuddin dy fod. Yng nghwmni'r gyfrol, cawn wahoddiad i feddwl o'r newydd am ein Rhuddin.